ac un yn glas fan hyn heblaw am Daf sydd ddim wedi cael y memo. Ie. Ddim y memo. Dim darllen y brief, dim neud gwaith ymchwil, sy'n raglen, twel Daf. Fi'n licio sefyll mas. Ond mae Glas, mae yn un o'r lliwiau yma sy'n wastod yn boblogaidd, ond wedyn weithiau mae yn bobman. Ond, anchymod beth, mae Glas o ryw fath yn mynd i siwto pob un, ond dwi oherwydd heddi ni'n siarad am Glas sydd fel llachar, ond mae denim, enghraifft, yn liw Glas. Gallwch chi gael y glas mwy agole, pwy sydd ddim yn dwlu ar crys stripe glas, mae gymaint chi gallu neud o fe. Ond tymor yma, ni'n gweld y lliw glas mwy llachar yma. Beth byddwn nhw'n gweud yw lliw intens o las yn y siopau i gyd ar gyfer casgliadau ymarferol a pethau mwy achlysurol. Heili yw'r fodel sy'n ni gyntaf yn un nawr, a Heili wedi troi at siop Whistles. Whistles, wrth gwrs, wel, mae hanner ffordd rynt fod yn high-end street fawr a byd y cynllunwyr. Reit. A maen nhw wastod yn neud pethau hyfryd, defnyddiau da ac ati. Lliw hyfryd y ffrog yma, a toriad neis iawn. Nawr, dyw'r ffrog yma ddim yn mynd i ennill unrhyw fedalau am fod yn reiddiol neu fod yn wahanol, ond mae'n math o ffrog sy'n mynd i edrych yn stylish byth a beinydd yn y cwbwrdd dillad. Beth byddwn ni'n gweud fan hyn, os chi yn un sydd ddim moyn dangos y top y brichau, bod chi'n dod i Christy bach gwyn dan hon, lle chi'n fod dod i Christy bach glas dan o fe. Mae gymaint gallwch chi'n neud. Mae'r defnydd ni hunan yn hyfryd, dyw e ddim yn or-rychu sydd yn gret. Gyrraeddodd e wedi cael ei prynu ar y we. Ac fel arfer, chi'n gwybod fi'n conan fan hyn wedyn bod fi'n smwddo a stimo. Ond mae rai fi wedi gyrraeddodd e'n edrych yn gret. Un tinc bach cloi, a dde'n edrych yn hyfryd. Nawr, mae hon, y pris fi'n dangos i chi fan hyn, mae ar y sêl. Mae lot fawr o'r pethau sydd ni ar fan hyn heddi. Mae nhw ar y sêls, felly mae'n teisiwch ar y cyfle. Os chi moyn rhywbeth da, prynu fe nawr bod felly 30-40 pint bant. A tro mwna mynd i bara blynyddoedd yn Odi, deiff e byth mas o ffasiwn. Ie. Eiff e wir byth mas o ffasiwn. A wrth gwrs, gallech chi wisgo hon, hyd yn oed a cardigan mawr dros i jacket gyda'i, jwmper mawr dros i fel mae'r tywydd yn newid. Mae gymaint gallech chi wneud o hynny. A fi lico ffroc a poced. O ie, bendant. A so'n mynd i ofyn ti beth ti'n cadw yn y boced. Pa gofyn, ie. Diolch yn fawr, Hayley. Toms, dyn ni nesa. Nawr, yn ystod yr haf, wrth gwrs, un o'r streipiau i ni'n cyfarwydd o weld yw beth maen nhw'n galw'r deck chair stripes. Y stripes mawr llydan a cil nes ag ati gilydd. Y Crys yma yn dod o Esos. Mae'r lliw yn hyfryd. Mae rai fi wedi, gymaint dwi'n licio'r Crys yn, felly byddai yn mynd ati i archebu hon, yn maint hiw Fash hefyd. Fi'n credu mae'n gweithio'n gret. Gallech chi'n dod i fe gwisgo fe'r ben unan, neu gyda Crys T gwyn, ond wedi dewis fan nhw oherwydd bod ni'n siarad am y glas i fynd wedyn am just Crys T 3 botwm glas. Os chi ddim moyn mynd am pethau amlwg, hynny yw felly jwmper fel yw un gwisgo fan hyn neu Crys stripe, just cerwch a felly dewis y jwmper 3 botwm yma. Mae'n glasurol o ran toriad a siap, ond bod y lliw yn gweithio mor dda. Haenau ddillad wastod yn edrych yn gret yn yr haf, felly cydwch nhw'n ysgan. Ond fan hyn, mae'r tryseri cargo nôl mewn ffasiwn. Nawr, os drychwch chi fan hyn, mae'r cargo llawer mwy cil na goeddau. Blynydde nôl, amser chi'n prynu trwser cargo, o'n nhw'n fawr ac yn llac, o'n nhw, a wastad lot o ddefnydd ar y gwaelod. Fan hyn, maen nhw llawer mwy cil wedi teilwro. Ac unwaith eto, ar y sgidiau fan hyn, ond fi'n gweld bod ni'n mynd lan ar y Crys fan hyn, lle chi'n gweld llewis byr fan hyn, lle chi'n gwisgo Crys T gwyn, llewis hir gyda hwn eto. Mae gymaint o bethau i wneud gyda'r dillad yma. A wedyn mae rhaid ni fynd nôl at y trainers fan hyn, oherwydd addasiad nawr o'r high tops. Hynny yw, nid trainer arferol, na trainer top uchel, ond maen nhw'n ganol y ffordd, felly mae'n neud nhw llawer mwy cyffyrddus i wisgo. A maen nhw'n gael am gymaint o wahanol brisiau. Fi'n gwybod bod hon unwaith eto, mae'r pris sydd ar y sgrin yw pris y sêl. Reit. Esos oedd y Crys, efe? Esos. A pob un dim fan hyn, mae nhw gyd ar y sêl. Ac yn ola nawr mae dyn ni Sian, a mae rai fi wedi, dwi wedi dwlu ar hon yn dod o Zara. Yn siop Zara, beth chi'n mynd i gael yw wastad rhywbeth bach gwahanol. Mae nhw'n tico pob bocs lle mae'r trends yn y cwestiwn, ond mae trend nhw'n tueddu fod bach yn wahanol i beth sy'n bobman arall. Felly, mae ydych chi'r flowsen bach yma fan hyn, chi hefyd gallu gwisgo fel jacket, oherwydd maen nhw'n gwneud camisol fach neis glas i fynd dani. Brodwaith artisan hyfryd dros hon fan hyn. Mae'n edrych fel rhywbeth byddech chi'n cael felly'n gwlad pwyl, un o'r gwledydd ni, chmod y fath. Ti'n gweld y bobl sy'n danso, odych. A mae'r brodwaith yn hyfryd, a mae lot o beth maen nhw'n galw yn y cylchgronau peasant wear mas ar hyn o bryd. A na beth hwnna'n golygu rhywbeth sy'n edrych fel sy'ch chi wedi gweithio arno fe, fel sy'ch chi wedi pwytho fe'ch hunain. A hwn yn bert iawn. Mae'r trwser yn gweithio'n reit dda. Sian, lle di jyst agor, chi'n gweld blaen y trwser fan hyn,
Mae da chi 2 haenen ar y trwser. Felly, pan ych chi'n cyrraedd, mae hwn yn llifo'n hyfryd sydd yn gweithio'n gret. Gyda'r glas, chi'n gallu defnyddio pob math o liwiau i gyd-fynd â fe fan hyn, o wedi mynd am y lliw coch mae fan hyn. Mae brach o oren o goch, a'r un peth wedyn ar gyfer y sgidiau sy'n mynd gyda fe. Gallech chi fod yn ei gwyn, gallech chi fod yn mynd am glas, ond weithiau, pidwch bod gor-matchy, a gallech chi wisgo bag a sgidiau sdach chi'n y cwbl dillad yn barod. Sdim o'r angen rhaid i'w ddrach chi mas i brynu o'r special i fynd gyda fe. Ie, mae'n rhaid yn neis, fi'n licio drwsus. Ond dwi'n ffresh, mae'n ffresh neis. Ydyn, mae'n neis, ydyn. Reit, mae mwy dy ti yn un nes ymlaen? Oes, tair mwy i ddod. Na feda, ti'n go mlaen at hwnna. Diolch yn fawr. Ti'n mynd tro.